Album underblan. Vi gehen nor de Dor fi. With you. Aber man kimmt doch bestimmt auf de anner Seit aa ummi, oder? Go. Roger that. Pass auf, ich bleib do. Wie schaut's do rum aus? In position. Ihr Feinde, ich war do. I reached the top. In position. Also, der is nimmer do. Alter, wer springt do unten rum? Der is aa gfallen. Der war die Mauer. Und der is ins Kreuz. Go, go. Also, Burm, lauf do rum. Aber ja, They got me right. We have them. Get behind cover. Pretty nice. Alter, wer schaltet ab? Bagged and tagged. In defensive position. Under heavy fire. Heavy Fire braucht der Hund mehr. Reloading. Mag change. Alter. Ein ganz schöner Schlamassel. Und hier unten. I can't see them. Er räuchert sie. Go, go, go! Copy that. In position. Hinter drunten. Hey, Mister! Da drunten steht er. Und der da hinten, aber Rambazamba aus. Bad guy. Hustle. Moving. Oh, Scheiße. Eliminated. Negative. I cannot. Patch him up. Confirmed. Hat die Bombe eingeschlungen. Und wir, Alter. Was is denn? Hat der Michael auf die Schnauze gehaut. On your feet. Christ, that hurt. Double time. Contact. Will do. In position. Wo treibt der noch rum? Bin ich grad dicht oder was? Was, hat der Granate? Braucht der nicht? X-ray down. Gib mir mal. Reloading. Anyone keeping score? Der fix. Mein Gott, das sind Terroristen. Jetzt die Vorsicht. Go. Hua. In position. In position. Bin ja. Also, wenn du mich fragst, die gefährlichste Baustelle weit und breit. Go, go, go. On it. In position. Schau mal, die so, wo da sind. Ja, du Heiliger. Hustle. On my way. Komm, ich geh voran. In position. Die Baustelle der 1000 Leichen. Ein neuer Kinohit. Double time. Understood. In position. Du, warte mal. Ein Türchen hört man meist nix. Go, go. Copy. Go, go, go. Roger that. In position. Un was brauch ich hier? Eine Kiste trifft sich ganz gut. Hustle. Heading out. Un en Speicherpunkt. Schot mir noch. In position. Was is aber die so? Eine riesen Klavitrommel. Damit kann ich jemanden erschlagen. Stack up. Stacking. In position. Also, da is keiner. Open and clear. Copy. Clear. Any news on the team? They're on the run, from what I hear. Tower and the Prepare for entry. got wiped out. Shit. What about the mobile strike units? They're trying to keep the National Guard units off balance, but the military and police are locking the streets down, so they're heading back. Also, da vorn mindestens zwei, oder? Pulling out. Not yet. Soon, though. Die Frage, was möchst mache? Open and clear. Ich renn in die Tür. Cease fire! Cease fire! Go down! Go! Sweet shot, mate! Ah ja, der geht da nicht hier. Hostile pacified! Reloading! Da kriegt er eine Granate vor den Latz. Heavy on the trigger! Ich glaub, der hat keine Wirkung. Tango down! In den Rücken. So, klar, die drauf. Flashbang! Also, der ballert immer. Aber hoppla. Get down! Reloading! Take them down! Also, bumm, die linke Flanke is sicher. In defensive position! Hätt ich gesagt. Reloading! Oh, der is ein bissel lästig. Reloading! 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 We have them! Ja, mit dem MG, ja. Der ballert wie ein Dummy-Scher. Reloading! Go! Go! Bissel aus der Hosen gehaut hat. Go, go! Over there! Roger! Enemy down! Also Leit, das war ein heißer Ritt. Pardon me. In position. Go! Affirmative. Contact Tango. Threat neutralized. Mona, rettet, ich hab keine Granaten mehr. Tango. Tango neutralized. Wer war das? Engaging Tango. Threat neutralized. Und? Liegen die Deppen alle? Go. With pleasure. Contact Tango. Hostile down. You'll have to move. Geh, Victor. Bist du sicher? Go, go. Roger. Jetzt aber. In position. Oh, Scheiße. Ich denk, die Draisine wollen uns so klumm schießen. You're taking fire. Your heads down. Cover me. Ja, Mann. Hör abzuwarten. So, wir waren jetzt da bei im Brotzeitraum. Bedeutet, der geht blind von vorn. Stack up. Yeah. Stacking up. Timetable's fucked up. It's now or never. In position. How much time we got left? An hour or two. Frag and clear. Bei der Granaten. Wegräumen. Take someone with you. Lead down. Lead down. Prepare for entry. Stacking up. In position. You get the directive? What? Rome is burning? Yeah. I'm not sure. Damn it! I think we got company. Hell. I heard something. Go, go. Sir. We got trouble! In position! Flash! Got you now, bitch! Young's down! Bagged and Alter, der liegt schon wieder. Watch it, mate! Warum liegt der rum? Take care of him. Confirm! You're good to go. Thank you. Score another bag. Er wird bekanntermaßen super gern auf mich, gell? Die stehen auf mich. Cover time! Gee, oh, God. Hey, X-ray down. Anyone keeping score? Oh, Ladies. Ein Klamattel. Oh, Scheiße. Ein Riesenrambazamba da draußen. Goodbye, Vegas. We're not out of here yet. One last thing to take care of. Stack up. Not for me. Stacking up. I'm done. I'm on the first. Du, sag mal, gibt's da andere Tür? You're lucky. Nicke. What's next? Sorry. Die einzige Tür weit und breit. My employer likes to remain below the radar. Your employer? Aren't you working Sound suppressors on. Like I said, Aber wo wollt das auf? Can't say. So Wahrscheinlich wieder. Employer. You looking for new talent? I could find. Did you? They got us! Beat the bastards! Trouble! Ich mein, bringt doch gar nicht viel. Help! Frag and clear. Frag and clear. Engaging Tango. Who's with me? Score another bad guy. X-ray down. Tango down. Target down. Take him. Go, go, go! Will do. Tango neutralized. Threat neutralized. Gee, oh, God. Hey, man. Alter, Mann down. Help him up. Ja, komm doch. Acknowledge. Wer geht da? We have them. Der geht aber nicht zu uns. Cover. That dressing should hold. I'm up. In position. Hostile pacified. Komm, ihr tanzt da rum, hä? Tango. Ja, das ist ein Wohnzimmer. I can't see them. Alter, was ist das Ding? Tangos an alle Seiten. Mag change. Reloading. On it. In position. One down. Der ist auch gut. Und der MG-Schütze ist fort, oder? Alter, was für eine Ballerei. Double time. Go. Understood. Un do bin ich jetzt, wo bin ich do gescheitert vorher? Do hinter ihm, oder? In dem Casino. Hustle. Affirmative. Mach den Kopf jetzt hin un durch. Go, go, go. On my way. Hold. Holding. Ah, nix hold. Back on me. Bei Fuß, hab ich gesagt. Hustle. Roger that. Ja, pass auf. Do werd ich einmarschieren un wird kreidlich. Alternative Route? Eher nicht, oder? Bedeutet, wir müssen durch den Schlamassel durch. Double time. With pleasure. Es geht do her. Engaging Tango. Heads down! Watch it, mate! Hostile down! Tango down! Reloading! Threat eliminated! Reloading! Alter, das is bloß so Radler vorne, da muss ich gesichert. Got the blighter. Bagged and tagged. Down! Gee, oh, God. Hey, man. Patch him up. Copy that. Komm jetzt, Jung. That'll do it. Much better. Thank you. Cover. Gee, oh, God. Michael, down. Ja, der Michael liegt nebeneinander. Take care of him. Roger. Alter, da bin ich runter die Platte, gell? Gee, oh, God. Hey, man. Komm, Rauchgranaten. Sound suppressors on. Ja, Moment, die brauch ich jetzt nicht. Go loud. Sir. Ja, war nicht vonnöten. Go. Will do. In position. Go! Sir. In position. Alter. Zumindest aus der Schusslinie. I'm dry. We need ammo. Aber der Kleindreck, der muss weg. Reloading. Shit, man. Do it fast. Take them down. Make them pay. Ja, gut. Der MG-Schütze, gell? Der is lästig. Der fackelt nicht lang. Get down! Put mich oben. Double time! Acknowledged! Den hab ich aa. In position. Bonus. Über 500.000 Dollar. Die kassier ich gleich ab. Für den ganzen Schlamassel. Oida, bin ich jetzt erinnert? Go, go. Confirmed. In position. Go, go, go. Hooah. Also, Bumse, wo hat die Nummer? In position. Go, go. On it. Wo lauft denn do? Wart einmal. In position. Also, Kumpel, du bist mir en Speicherpunkt schuldig. En doppelten. Go, go, go. Moving. Dantes. Grand Opening. In position. Und habt ihr Tochter auf die Tür? Manst du, oder? Bei der Kundschaft. Get over here. Understood. Get over here. Following. Speicherpunkt, wo bist denn?